Terima kasih pada sore hari ini. Kita tetap bersyukur kepada Tuhan di mana tetap diberikan kesehatan, kekuatan kepada kita semua. Kami di sini dari STM Sahata Sahaluan turut berduka cita sedalam-dalamnya buat keluarga yang ditinggal berurus tanggang ini ya. Jadi harapan kami kepada anak-anak kakak kami ini, ingat orang tua kita masih ada satu lagi bapak kita ya. Jadi jangan nanti nampak kali mama ini pergi anakku, hibur bapak kita, tanyain dia kalau kalian jauh dari bapak, dengan HP ditanya apa udah makan, bagaimana kesehatan bapak kita. Nanti sedih kali bapak ini kalau nggak ada anak-anak yang open ya anakku ya. Mama ini udah tenang dia udah pergi, udah sembuh semua penyakitnya. Dia udah bersama bapak di surga. Jadi tinggal kita yang berjarak di hidup di dunia ini, kita berdoa untuk mama kita ini ya, agar mama kita ini diterima di sisi Tuhan yang Maha Kuasa. Dan kami pun nggak panjang lebar ngomong, ditambahin. Terima kasih. Mau lihat tema di tuata, mau lihat tema nang dihita saluhutna. Di hamu hasuhuton marga pajaitan, di son rodo hamisian dongan sahuta manang STM muna, imana dot do hami makilalaon. Habuk niroa nang perjolo inangon baru jungolu. Dan yang kami siat dongan sahuta, sayang gia matutu asimarwani tuata Yesus. Saya dilem madiamu akka apul-apul hagogon lau manaos si taonono. Lagi doon nami sadama hamu dia kapenoper di inangon di pudian ni inangon. Merdos ni roa mahamu. Asa tubuh dame di tunga-tunga ni keluarga muna. Songon hatan itu tuan masih dohonokku. Tobak ni si malungum ma tutobak ni si mamora. Saya salpu madiamu undalungun. Saya roma tujulanon akka silas ni roa. Cok songoni ma tu nunga si kajang umur inangon tion na muli sumur tio do ugajang ma muli bodar nunga si kajang umur inang na nataholong yon ugajang ma umur muna akapido para na poso ope si dohon nami ya asa-sasa ni solo masa tubotian nunga saha be inangon ada persaur bet persari matuan na sahak matujulano kita satu panggabia sahak matu parahorasan mau lihat ya atakia tataban setabi jumulo di luluan nama rabuk ni roha kami jongjong di son piga-piga anggota STM jumlahnya anggota STM Sahata Sahaluan nadong donyat sia puluh pak kakak tertulis alemona naro irobason marbuhabahe mahamu manginang alaka sikon namar natal doa ka ulaw di gereja tuk songono piharo nami maka boton marsitaonon kita anggota STM. Jadi harapan nami tu kaya nakon ni ina nami na perjulon asa pikiri hamu kelanjutan ni perjuangan ni inango di keanggotaan STM tuaka ulaw na mangihut boy manon sering hamu tuak ka namar keluarga ay gudangdo anggota ni keluarga di pungan ni hita STM ay mang nasongod dia duan dang yaka yanakon na. Jadi di son anggaran dasar dari STM Sahata Sahaluan mula dong habuk ni roha songonon keluar ma 2.100.000 dala songon hatani ketua na budari ngatakas taboto segala sangkutan yang ada akan dipotong habis. Jadi dipatupahami do di meja akatu namar holong ni roha secara umum terkumpullah 1.390. Tadi sudah kami 1.890, tetapi kami tadi sudah bayarkan itu melalui boru ni punguanon Bapak Situmorang untuk gali kuburan 500.000. Jadi kami serahkanlah nanti 1.390.000. Songon mana boy terbaik kami bantuan secara tenaga dari STM Sahata Sahaluan kurang lebih pabenan nami di pungan STM mangatusi be mahlum mahamu. Adoro supasat kami
anggaran dasaron marede hitasian nomor 200 ono pulualu. Mau lihat tema di tuata malu lihat tema di hamu rombongan sude dong asa hutani anak nami nang ina nami nang jumolo modingon terutama STM Satahi Sauluan sahata Sauluan. Jadi sebelum ulat juton hataku ala hataon pedas mulai marujung ngolu inang nataholong yon mulai na di hari Jumati Roma Baritei melalui sian halak tuau kebetulan kami marnatal tua di Bangarra Pitor ketua ni Modo udah potong kebetulan kami memang agak rapat ala gereja kami di Katolik jadi ope hatana diokonni akan tua nak terlumubi tu Estemon asa sudah hamu pinoparina tua tuan alusi hamu jodoh dengan alana sona usah diri pajahitan madiri tuan mahila sadiri doang dak pala pawa ka jangoku ngabo masih boto be mahita molodanga dong Estemon acaraon ya dak pala upagajang tabagajang mi bere rohata dangalani jagoku dangalani jagoni tua di Bangarra jadi yon pedas asa jawab pamuzo sudah mengenai sepahamu perwakilan terlumubi na tinggal di diri tuan. Jadi moloya tegu urang ma di damang do dainang ima tutu salani haroromuna sian STM ngau paklila kami ni amang nang tabe ihutai ba yang go memang STM serikat tolong menolong sa ay sa ulo anon ngau tadda alani dul-duli di peauson ayo makku pe jojok do marsidohot ale dung urang sehat mungkin ba arba bae nama jai mulai te gorang mau pasat tami amang inang sian ias rohanami tuhamu saluhutna holanido na boyu pasat tami hata mau lihat tuhamu tabbane dewatama menaman abaisa botima totong dohami marsidohot di ulaun STMI jala dokonok kudo anggi kunata pedul doli mendongani bapakku songoni mah atasnya Akatu gelekku dangalani hagugokku awa pidakku tadda hamuna aleo di deli tuon kira-kira hampir nga 10 mata dope ala hubege sekitar jala pengurus doau di tua di Bangarra makana au maili sadiri sa dokonakani omma pembela jara tuhita artina perludo nama donga sahutai perludo na samarga perludo na margareja memang perludo akan gereja jadi ope akahata na dipasingon nakaning akahorong ni hula-hula terlumobi donga sahuta jadi au sadiri madok mauliate do gudang tuhamuna donga sahuta ni inang na jumulomod dingon mulo adong hata digijangi muliate pasatok kudope na tangyang masa tangyang mahita tujulanon sehat tamunang sehat tamita barja kita tu hari hari na marighut na asawo hita akaulaon na marlas ni roha.